Set ketiga dilanjutkan antara Kabupaten Nias melawan Kota Gunungsitoli. Böi meke bola. Ma böi meke polisi, böi meke, mana tu ada. Böi meke bola, böi meke bola.